Zenith Bank-ba ina. Indiba jensalo government-ko riknama, gimikan BJP-ko nangtokaia bisongde. Ma·siko bakanagomo, BJP-ko nangtokaia gimikan. Christian-kon dakana, an·chingni Christian-rangko suatana ine nangtoka. Indiba NPP-ba BJP-ko nangaia bisongni manderang. Mo. TMC-ba, Doctor Mukul okamata, BJP napsrang nampila biaba. Niko Doctor Mukulba, ia nane gini Zenith-ba BJP napna memangna, BJP gide man·ja maning. Indide maini gimin na·song mitakenga? Mitakna nangja. BJP-ra sakgnisanchim sakgnide. BJP grian MLA nane gini government-ko riknade man·achim. Indiba BJP-ko nangaia. Anga inan bisongni aganana angko interview ra·mitinganjok. Indide BJP-ko nangaia ong·ode maini gimin NPP-na phone-gen, BJP-na phone-aksangbo. Omongja direct. Maina Delhi-oba BJP, indide inora maini gimin BJP-ko bisong olakki dongenga. Mo, mitakin ino dongate BJP-na phone-aksangbo. Te mitaka. Mo, inan hypocrite ine agana riko. Ia angni English-chi agangipako Garochi pie aganatenga da·alo. Ia English-chi agangipako, ia hypocrite gipako, gimikan BJP nangaia, bisongde, Doctor Mukulba BJP napsrang namen·jok, government pina man·jawa, chingaba BJP pina man·jawa nari, bisongba iako aganeri ropari dongtokaenga. Indide, ia hypocrite ong·a. Maichokon baganako. English-chi hypocrite ine agana, an·ching Garochi maina agana. Tol·mika, ba dakmika. Ne, MP-a chakateni buamoro. Ia an·tangni bewalko naba galna man·ja dake kiba karimbo. Mo, sabara namne namnek jangin ikode. Agara da·ode, nane gini. Ia agre tol·ako chabako namnek jangin manai ai. Mo. Asa kobri, angko da beng·ne beng·ne semoro, dan bune, da sao bune, nimne beng·ne beng·toke angkon. Nade natchokde sakobarang gisik satke nimna. Inmanai, inmanai. Da·simang mana sijamang, ian yang manai ba. Bewalkon ngana namnata man·jaenga. Indiba hai joton ka·gen. Angni ma·giparangba, da·o gitake, toromo dilgiparangba namnikade, chong·motjeko angba mana men ma·sia. Indiba bewalkon ngana man·jai. Anyway, joton ka·gen angba galna. Anga dingtangmancha, angni ma·gipa pagiparangko, da·simang gimikko mitela. Anga beben da·alo na·songko ropna ong·ja indiba ku·mongna gitaba. Jedakode an·chingni ia Garo Hills-o songdongenggipa sakanti maming jajrengani gri saksa sakgipin baksa meliemingna je jatba ong·china, Hindu ong·jamaina, Christian ong·jamaina, je jatba ong·china an·ching meliemingna an·chingni ka·sae, an·chingni dongenggipa biapko an·ching maming dakeba jajrenggija. Hai ua sawa saksa sakgipinni mai cha·bokana togina an·ching maikai ia dakgiparangni mandeni trap-o ga·akjawa. Uni gimin anga na·simang sakantiko bi·a gnang mol·molaniko dakpachina gita na·simangko mol·molangenga, ku·monganiko dakpachina gita na·simangko anga ku·mongenga. Unasa, ianono tom·bagipa sakanti, angni ma·gipa pagipa, jongada noabi, na·simang sakantina Nokgipa Isol patichina, na·simang gisik namako on·china, ponna skang, Isolo be·e, na·simang sakantian ponpachina, na·simangko mol·mole, anga nange pilakkon mitela. Da·o na·simang sakantian iano video-ni clips-rangko nikangen ma·sina gita man·aha. Ian Gambegrini MLA Sir Saleng Sangma ua maidakgipa kattarangko aganengachim na·simang sakantian uina gita ba ma·sina gita man·aha. Ian maini bidingo agananiko bia dakahachim an·ching sakantian knana gita man·aha. Nisoenggipa sakantikon mitela.